Head sõbrad, mul on rõõm tervitada teid 21. sajandist, ehk siis aastast 2021. Ja me räägime just nimelt robotitest, mis teevad meie elu mugavamaks, ehk siis kodus olemise, koduse koristamise, et meil oleks rohkem aega ise enda oma sõprade ja miks mitte näiteks lugemise või trenni jaoks. Ja enne kõik hakkame rääkima nüüd Mamiboti ja aknapesu robotist. Ainar, tutvusta seda kollase kõhuga aparaati mulle. Et see on siis Mamiboti aknapesemisrobot. Sellega saame puhastada siis endal aknaid, klaase. Ehk siis sellised suuremad, siledamad pinnad? Jah, kõik suuremad, siledamad pinnad, kus siis saab masinaga puhtaks teha. Ja tema tööpõhimõte on siis milline nüüd? Et selle masina tööpõhimõte on siis, et ta sõidab mööda lintidega seda siledat pinda ringi. Enne kõike ta hoiab siin nagu vaakumiga hoiab kinni, on ja? Jah, vaakumiga hoiab ennast akna või siis seina küljes kinni. Lapiga kogub siis selle akna pealt mustus ära. Ja need samad rullikud liigutada. Ja miks meil see kollane lap siin on? Ma tean, et ta on alli värvi ka veel. Mis neil vahetan? Et kahe lapi vahe on see, et kollasega võetakse akna pealt ära see nii-öelda kuivem tolm mustus. Eks see esimene kiht, kui ütleme, selline talv on mööda läinud, nüüd tuleb kevadpuhastus aeg, et see esimene mustus nagu sellega maha siis? Jah, see suurem mustus sellega maha. Pärast hall lap peale ja siis tuleb teha märk pesu veel, et siis ta võtab ka selle väiksema mustus ära, et mingid plekid asjad. Ja see halli lapi peale panna siis vastavalt kas siis mingit akna mingit pesuvahendit või mis asja? Jah, et võib panna täitsa tavalist akna pesuvahendit ja võib ka kasutada siis veeta pesu puhastusainet, et teeb väga efektiivselt akku. Mis saama? Ja aga nüüd selles, et mis asja see siin küljes on? Siin siis roboti küljes on veel ka kaasas turvaköis. Et noh, paljud inimesed elavad kuskil kõrgemates korterites. Et siis on oht, et see robot võib alla kukkuda. Aga kui see turvaköis nüüd panna näiteks kuskile rippuma endal ja kui robot peakski akna küljest alla kukkuma, siis ta jääb seda turvaköiega rippuma. Ei kukku vastu asfaltit plärsti katki vähemalt. Aga vaakumiga ta võtab ennast kinni, rullikutega liigub, kaks erinevat lappi ja ta on siis niimoodi, et ise kaardistab selle pinna ära, nagu ma aru saan, et kui me paneme ta siit tööle, siis ta liigub kõigepealt kuskil nurka. Siis ta sõidab jah allukest nurka, võtab enda selle kauguse ja siis ta hakkabki siin vaikselt. Päripäeva, kuidas ta liigub? Aluksest sõidab vasakule nurka, siis otse alla ja siis ta hakkab ülevalt alla käima. Kuigi masin ise on siis piisavalt tark, et ise akna peal hakkama saada, on tal ka kaasas siis pult ja samuti on võimalik teda äppist juhtida. Kui akna peal on suurem mustuse tükk, siis saad mitu korda ühe koha pealt üle taga sõita. Aken mustaks ei jää sellega? Aken jah, mustaks ei jää. Aga samal ajal, kui üks robot ei aknaid peseb, võiks teine ju põrandate eest hoolitseda. Miks mitte siis robot olme ime? Ka imeline vahend ju. Jah, et see on siis Mamiboti kõige väiksem ja kiirem robot olme ime. Mis ta siis ära suudab teha? Ma sanon, siin on kaks harjast, siis mingi silm. Tal on siis kaks põhiharjast, millega ta nurkadest kogub kokku mustuse. Silm tal siin peal on selleks, et ta kaardistab siis teie kodu ära samal ajal, kui ta töötab. Et ei jäta siis nii-öelda tegemata kohta maja. Ja kuidas seal samamoodi, et appiga kuskilt telefonist juhin, esimene kord panen ta tööle, siis ta käib teie kodu läbi, vaatab, mitu tuba teil on, palju ruute kuskil on, siis pärast ma saan ka panna juba siis tõenäoliselt vastavalt ruumile ta tööle. Et kui ma elutuppa ei taha, ta on, et ta läheks ainult magamistuppa koristama, siis ma panen appist magamistuba ja läheb sinna. Jah, et seda on võimalik seadistada niimoodi, et tubade kaupa, kellaajaliselt ja määrata ka koristusgraafikuid, et seadistusvõimalusi on meeletult palju. Meeletult palju. Ja meeletult äge on ka see, et ta mitte ainult ei kogu teil tolmu kokku, vaid et kui te olete selle tolmu põrandalt ära võtnud, vahetate ära anuma, nii, palun, panete siia sisse vee ainu ja panete selle siia tagasi, siis ta peseb ka teil põranda puhtaks veel. Jah, et saab väga hästi hakkama ka põrandat pesemisega. Võtab ära põrandat, et siis väiksed juuksekarvad, tolmud ja väiksemad kui plekid. Aga see aparat suudab vaiba peal ka käia? See aparat suudab ka vaiba peal käia. Nii, see on siis kõige õhem mudel meil. Millega saab väga hästi hakkama diivanite alt ja ka voodite alt. Eks siis tema võlu on see, et ta on selline nagu õhukene aparaat. Jah, et ta mahub igale poole vahele. Siis ühe laadimisega saab ta ka puhastada kuskil 100-120 ruutmeetrit pinnast. Et väga hästi kuskil 3-4 toalistesse korteritesse. Aga kui mul on suurem kodu? Siis on meil ka veel uhkemad võimsamaid mudeleid, et võite vaadata mamibot.ee kodulehelt. Ja seal on ka erinevaid värve roboteid meil. See on tõsi, värv on väga oluline, sest kui teil on kodus näiteks tumedat toonid, siis sobib ideaalselt selline must, aga kui te olete heledate toonid austa, siis on ikka vaja järelikult ju valget. Jah, või kuldset.